fight, we will fight. You wear your beret, I will wear my beret, we will fight. We go fight. My winner. Straight fight, street fight. Ask question, they'll tell you. We'll fight. For inside Paris, pray make I no see you. Pray make I no see you. Your body go hear am woto woto. Your body go hear am woi woi. Pray make I no see you. Ọma wị yẹrọ gị ma ya wị na-edote basigide ebo gị yẹrọ wị yẹrọ. Ya mi don please. I fit tell your brother swear say I wan beat somebody. Don please, you wear your beret, I will wear my, I will mash you up. No reason me o. No reason me. If I catch you, you hear am woto woto from the queen herself. See, Stainless. Stainless. See, eh? Anywhere that you see this video, I'm gonna share and go give this useless Stainless. See, eh? From today, eh? You no be blue queen again. You understand me so? Me, I don talk about your matter. And if you anywhere you make sure say you be blue queen again, I beat the rest blue queen go dey beat you. You understand me? Shout out to all blue queen around the world. They know their self. They no dey fool their self the way they fool yourself so. Hear me wetin I tell you so, Stainless. The way you dey fool yourself so, eh? Real queen no dey fool herself. You hear me so? Real queens wey we know, they no dey fool their self. The way you take dey fool yourself, the way you take dey fool people, the way you take dey fool men. Real queens no dey fool men. You hear wetin I tell you so? Shout out to the real queens. From today, men don talk your matter. You know, you, if they hear, since na inside your parlour there, you want to talk all those your blue queen. If you make sure I say you be blue queen, if you make sure if you talk her again, you say you want come find me for Paris. No say how you stupid. My bad we bo gwemi no bungbe. My bad we bo gwemi no bungbe. This Europe cover so many things. Person like you say you want come find me. If na Nigeria we dey, today I will pick you up. I will use me pick you up. You, the kind disgrace wey you get today, eh? To say na Nigeria we dey. You know say this abroad dey cover so many things. Person like you say you wan beat me. You fit carry one man one hand. We ati mobi mo pa, no be Europe wey be say before anything, police don come. Eh? Say because say Europe now wey be say because anything, police dey join women. Before you know wetin dey happen, they say why you beat woman. You na person. You fit hold my one hand. Ogun gbi you excellence. Of Yagbera. You dey mad? Because I dey lecture you, wey you dey comot for line. Yeah, Igbomu area. Eh? Igbomu area. Uzua. Wawaru wewe zua. Edigbo gbiyu eh. Eh? Which kind mumu dey worry you? Eh? Because the data dey cheap. I dey find, I come, you. Ah. Asaka nisa you onuni. Asaka or nisa you onuni. Since you no get, you come out, I be blue queen, queen mother. Who give you queen mother? Me wey even do baga you sef. They no even reach to do. They no even reach to even give you queen mother. You dey hear me so? Me wey do vaga you for Paris, they no even reach to even give you queen. You dey craze? Why you don't know wetin they call queen? You dey mad? You fit defend queen? Cause they say you be queen. You fit defend queen? You dey craze? A queen of Bijua. You fit defend queen? You come out, you no fear. Say you dey fight Don Prince. Make they fight Don Prince or you. For your information, I no dey Paris. I dey Bordeaux City. Bordeaux City. You know where I call Bordeaux? I no dey Paris. I dey Bordeaux City. Èmi ò gbiju ẹ, ẹ wey sense you no get. Mumu. Eh? Women wine. Uzua. I came out to correct you. Esther Edokpayi, you were dancing with her, showing love. If really you love Esther Edokpayi, lady of song, what you suppose do? You call her for phone. Lady of song. Ah, see wetin come dey sup o. I no come understand again. Eh, Ma Rihanna, you came out and be insulting her anyhow. Na you insult pass. Come out, dey insult her anyhow. Person wey don eat with, don enjoy with, dey come out dey insult her anyhow. See the way you stupid. They dey get election wey aje, election wa aro. Una amwe picture, una agba RIP. You think say I don forgive you? Think say I don forgive you? Wey take write RIP for my picture for election time. Think say I don forgive you? You dey craze. You, I tell you say, You know say you be don frustrate finish. And now you still dey come out small small. You know that you go frustrate. Na me be Don Prince. They never tell you about me. Eh? You might get young prophet in where. Ma be ute me ute where. E me aya on where. Obi we ma swa me ne. Obi we ma te swa me ne a. E no be say God intervention. Obi we no nu mu lele gbe. Uri Morocco mu agbon ria. Igoge Morocco ya gberere. Oni gi mini mina dan. Wo waya, e ya wi agogo. Oku o wa la dia. Igogo gbe, ola ko ni igogo. Oni ma se no affect on. Wa di igogo mu yo kan ni ria. Eh? Oni ma se no affect on omo dan. Government no dey see all those things. Make God remove that pikin for you and say, you wan use Morocco, Igbo Morocco take finish that small girl. Ebo nu mu yo wa. Iyo to ni gi bi enya go. Igogo bi enya go. Ebo mu yo wa. Igogo bi enya go. Ogi bi enya go here. Iyo wi igogo bi enya go. Eh? O eru mi palo we. Igogo, igogo no. Everywhere na smoke. Wo sigma se. Na ya fufunu. Ewe. Confirm say who be Ugbogbo. Go confirm. Go Napoli. Not be even Paris, not be even France. If you want to know me, go Napoli City. Say who be Ugbogbo. They will sit down, they will tell you who be Ugbogbo. Who be Ugbogbo, they will tell you. Not be even Paris. Which day I enter France? 3 years ago, I enter France. Where I for go do? Where I don go do like 10 years? That be Italy. Go confirm. Say who be Ugbogbo. Go confirm. Say which state they dey call Napoli. They tell you say people wey dey stay Napoli, they no well. Me no well. You understand me so? I no well. They never tell you. Ask people say where be Napoli for Italy. Emani stay here, many no well. They no well. Go confirm. Go confirm. You come man, say you want, you make dem find me. Imagine. Mona listen. This mumu. Ah, uzu ogbesha. Street fight, street fight. Ask question, they'll tell you. We'll ask question. The question wey I don ask, wey people don tell me say, you say make I ask question. Which question I wan ask? You wey dem don knack kariki tire. Wetin you be? Wey you help for Paris? You say you titi titi, dem knack you ariki. Which one how you come take titi like that? Agbo ariki, ere ya titi ya. Make dem ask of you, say you dey smoke igbo for street. Say you dey smoke igbo for street. We never see you dey smoke igbo for street before. We never see you dey smoke igbo for street. No be junkie full everywhere wey dey smoke igbo for street. Na you start am. So who call igbo for street now? Na rugged. If me go igbo for live video now, that means say I rugged. Uzua, uwa, uwa. Pray make I no see you. Your body go hear am woto woto. Body go hear am. E no be Europe wey dey guide many things. Europe cover so many things. Allah, if na Nigeria you measure this world, eh? Na instantly they'll bring you come for me. Nothing dey sup. If na Nigeria, I go order your village. Yeah, gbo egbe you. We no fair. Na girls like you go beat you. Na me be Don Prince. Go ask. You understand me so? Girls like you, na they go drill you, give you more sense. Eh? You dey throw away sense. Queens no dey behave like this. You don't know if you be real queen, you suppose give Destiny respect. If you be real queen, wey wise, real queen wey get sense, you go give Destiny respect. But you be queen wey be Orisan, Orisan, bad queen. Eh? Sugu queen. Na you be sugu. If you be real queen, you go give Ebagwa Destiny Ebagwa. You at least you no let them fall in name. If you be real queen, you no let them fall in. You come open your gutter mouth, gutter mouth. Your mouth wey dey smell like gutter. You open am take dey insult Destiny. No go gbiju egbera ne no gbele gbele market. Aira era no gbele gbele market. No sugu edo de ugoro wa. No ugwogwa. Eh? No see, I say Stainless no know herself. Really? Say you be real queen. You carry Destiny, you dey disgwagwa am. You be real queen. You know say you stupid. You say you stupid. You say you no get sense. Go look the rest people whether they dey do am like that. Go look the rest people. Eh? Men wey dey kill men, they no dey find them now. Men wey be say they dey molest men. If you know, you know. Men wey dey molest men, they don dey find them. Those people, they be, you know, they don give them name. They be bats. You be man, you dey find your man. You be man, you dey beat your man. You no safeguard your man. Oh boy, you be bat. Maybe Don Prince, I must tell you the truth. You be bat. If you be man, you no dey safeguard your man. You dey fall your man hand. You be bat. Say you be blue queen. Blue queen wey be say no get sense. Wey dey chop shit. Blue queen wey dey chop shit. Why you sound? What? See you, eh? No worry. The day wey real queens go catch you, they go smoke you off. You hear me so? Na because you dey Europe, go Nigeria, make you go talk nonsense. Real queens wey dey Naija, make dem catch you, they go smoke you. Usaloa. They go smoke you. Drill you better drilling. Make your sense for come back. Say, they no dey do am like this. A whole great destiny. You know how many people destiny don help? Eh? You know how many people destiny don help? You get sense? You dey ground? Go ground, make dem tell you people wey destiny don help for things. Azuo, your dey someone palo dey smoke igbo, dey insult anybody wey you see. Insult anybody wey you see. Na so they do am. You see, queens full this Europe. You will never know there are blue queens except they tell you with their mouth. You see, these are people wey get sense. This a real queen, so come dey tell you say na queen. E go chop us. It's me. You know who me be? They say, you know who me be? Never see say I use my mouth talk anything one day. Now you dey use your mouth dey talk anything. Me, I be charge of God. I just get experience of some kind things. I get experience. Real man wey dey something go talk to you say dey something. You know say you stupid. Every time, I blue queen, I'm a blue queen, I'm a blue queen. You dey craze? You dey mad? Person wey be blue queen go come live video, come talk say na blue queen. Ogo gbijua. Ogo so, ogo so, ogo for Sierra Kanto around Ogbele Ogbele market. Ogbele Ogbele market wa ti egun me. Osun ugu emi no je. You see, I say na small boys put stainless for blue queen. Who put am? They even put am. All those ones you do Ricky. Tell am say, who know all those boys? All those ones say they go even drill them. They see them. If men confirm all those men, they go drill those men. Those men need to be drilled seriously. And I go dey do girl Ricky for abroad. And I go dey do girl Ricky for abroad. And I go dey do girl Ricky for abroad. No be sense, no, no get brain. Eh? And I go dey do girl, and I go dey do girl Ricky for abroad. Even abroad, say they don't need to even dey do anything for abroad. If you want do anything, go to Nigeria. Go to Nigeria. If you want become strong man or strong woman, you want solid, go Nigeria. All those Europe so na no level. No level. You say blue queen come on social media, come dey talk say na blue queen. We know blue queens wey well. Real blue queens, very beautiful ladies, beautiful babes. Shout out to all blue queens wey know their self. Shout out to una. You understand me so? All blue queen wey know their self. Shout out to una. For real. Those days, men dey use this matter take dey enjoy. Big boy, if you get money, mo see say you be, not be come dey fool yourself all the time. Nowadays, when I come dey fool myself, wetin dey pay me pass every day, you go see from today, if you measure am again, say you be blue queen. If you measure am again, you go see disgrace will never finish in your life. For life, you no be anything. You be ordinary rat for street. Rat, igbo smoker that you be. No level for you. You dey hear me so? You be igbo smoker. You dey hear me so? You be igbo smoker for real. You see, this how they dey work for my platform. If you come anyhow, as I block your life, block Richard, you go call yourself Richard. See, as I block you soon, na your pa, your ma, na block I block their life. They will never get peace again. You will say be Richard. As I block you, so go mark am. Your pa, your ma, they see their life. They'll start to dey go down in life. You yourself, you don finish. Go and mark it. From today on, you will be getting problem to problem, problem to problem. If your wife dey with you, your wife will first die. If your wife never die, you will never get peace. Say you be Richard. Who dash you Richard? Fake names. Your real name, God go punish you, punish your real name. As I block you so, na your pa, your ma, na so they block, they dey go. They craze. You say they swap my platform. You think they dey swap here? You dey mad? Say be Richard. Ogun Ogbera. See, eh? Stay less, eh? You dey try me, abi? No go Paris o, come Bordeaux City. Dey hear me so? No go Paris. If I hear say na Paris you go, you no come Bordeaux. Come Bordeaux! Stainless. Come Bordeaux, come Bordeaux City, no be Paris. Make I give my gbola first. Make you first use like 1 hour take suck am. Nimwe gbola where you onu, you first use like 1 hour take suck my gbola first. Before they come drill you. You hear me so? You first use 1 hour take suck my gbola. If you better, if you better, if you better. See, eh? If you better. You see this your mouth, eh? Awa agbelu bilele. If you better. Saloa. Ewe no lomare. You no get sense. You no get sense. Eh? You since wey you take come out for live video, more than 5 years, 6 years, 7 years, abi, wey you take dey live video. Eh? Since how many years? Since how many years wey you take dey live video? Me, which day I come out for live video? Which day I come out? Wey be say zua, you know, you make piri piri, you no know where you dey. You no know where you dey. For after many years, you no know the where you even dey for live video. Uzua, you come out dey beg, make dem give you money, make dem help you. You see, they come out today, they say, na because of your children you dey beg. Na who say make you born? If you never reach to born, say make you go born. Omo wo ri underage ya biele yo wa. Are underage ya gwa wa wa vie. Today now you say the man wey born for you, no be get pikin. See your life after man wey born two abi three children for you, see no be get pikin. Na you come be papa, na you be mama. See the way you useless. Eh? You see the way you useless? Tell you see the way you useless? But man wey fit born like three children for you, dey deny am for public of everybody say no be get pikin, say, eh? You know say you useless. You be no why? Be no why? Come you come back, come dey fall men hand, come dey fall big boys hand, because they never reason your matter. You see they find me come Paris. You where? Ewe bo gwe no bugbe. This abroad too cover many things. Eh? Abroad cover many things. Stainless today, you suppose chop cake. You suppose chop cake today. I no just dey talk. You suppose chop cake. Dey craze. I will beat you. Say you be queen. Who give you? If you try again, say you be queen. If you mention that word, every time you say the queen, queen, why they look you? You dey mad? You no be queen. To become a queen, it is easy. Na head crayfish. I no know which hair e be. I will beat am. Yeah, Agbedon Prince. I will beat am. Yeah, Agbe. Agbedon Prince. You say live video just cheap. Yeah, Agbedon because we go believe where we but see where you talk here, the police irene. And you no get mad. When you got see where you talk here, police irene. If na Nigeria you dey, you fit talk say, yeah, Agbedon Prince. Brother say I want beat somebody. Na tell your brother, you know my brother. Prince, you wear your beret, I will wear my, I will mash you up. You get beret? No reason me o. You get beret? No reason me. If I catch you. Cause you dey zuo for live video, people dey look you say you be woman. Woto woto. Eh? From the queen yourself. Cause you be woman, people dey look you. I say, I greet you. Eh, only obi me ava ni wo. I go catch that one. Edo boy wa ma ya nu ya la we bodo no boy wa. Since wey you take dey this abroad, who you don beat? Since wey you take dey this abroad, who you don beat? Who you don touch? Who you don touch? Why wa me me live video? Because say data cheap. Eh, you go under the tree now. This other tree, the other tree, gbu eh. Under the mango tree. Ogbo wa. A boy si muwe like corner. Ayagbele kia you eh. The next thing, where you are blue queen. A boy si lo erere because you no go school. Uzua. Eh? Every month I dey give them feeding money. You dey give them feeding money. I dey pay their school fees. You dey pay their school fees. You no see my first son celebrate 18 years. You no dey shame. You no be abroad you dey. Does he look like a child wey dey look for Nigeria? Eh, we boje. Eta la we bona do tegbe mu temi ya mu. I dey pay their school fees. If you no pay their school fees, you wan pay am. Okpia, okpia nu, okpia nu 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 biena. Uru emueria. Uru emueria. Uru emu ekpia ni ria. Emene ye piripiri vedo. I dey take care of them o. Oge no ge megwali gi moto ina ne ya gwe gba oge. We'll fight. Yeah, na. You wear your beret, I will wear my beret, we'll fight. Shame. Hey God. We go fight. This abroad, eh? Abroad cover na, e cover many things. Abroad cover many things. Na Don Prince dey talk. I know. I know wetin I dey talk. Don Prince, eh? Abroad cover many things. Dey craze. Who be Stainless again? Wey dem no fit pick for me. Na girls go come pick you. Girls, no be me. Real queens go come pick you. You dey mad? You no dey talk to? Real queens go come pick you. Dey craze. You don suck bola for 5 hours. You don suck bola for 5 hours. You don see anything? You don suck bola, suck bola. Iye alaja mi wewe. Wey me anything ah. Iye alaja mi wewe, iwewe, iye alaja o. Wey me anything. Say they fuck you, say they knack you any. Na so they knack Blue Queen. Real Blue Queen, na so they put them for Blue Queen. Boys use you to do Sarah for Paris. You say na you don be Blue Queen. Go talk am for Nigeria. Go talk am for Nigeria if you no dey fear. Go talk am. Make dem run enter you. If I catch am, I'll beat am. Brother, I greet you. Bros, I dey paro. Say I wan beat somebody. Imagine, say one be say me the family for Paris, say one beat me. Imagine, oh me. Ah, Stainless, we can't be sha. We can't be sha. We can't be sha, Stainless. We can't be. Itamawe. Ege election ege una agbaro happy a picture una age we. Get na. Where ege dey you go know Don Prince. Gere gere na him. I don't forgive you for you wey go aro happy for my picture for election wey that picture viral that year. Even Governor Obaseki see that picture. He see am wetin dey fight. Even Timaya for Napoli wey know me fall out. Say Timaya say no. Gbogbo no fit die. Gbogbo na Timaya quick call me say Timaya say ah Gbogbo how far? I say I dey o. Say him boss say Stainless you post your picture say your enemy don die. Eh? Na I say me send am for me. I say send am, come go read wetin he write put. I say okay, Stainless now. I can't tell woman no. That time they use Facebook. I never even come out for page. That time they Facebook. I just dey look. I just dey talk. That time I never care to even open page. I say my just dey use Facebook. He said that Facebook why they do now proco all of them, all those, all the bloggers they come carry me for inside Facebook. I never even enter page. Facebook, na then they meet a viral. My life page. If I talk, all those bloggers will come find my Facebook. They'll carry my video. For one of the blogger come still call me say, bros, Don Prince, we don use your video make money. I beg, open page. I just want beg you. Many men don use your video make money. Open page. You get word for mouth. Your word dey motivate people. Even when you talk about cultists that year for 2020 with Facebook, e viral follow everywhere. Na me advise cultists that time when we were here Don Prince, we advise cultists for 2020 where they keep people for Benin. Una don forget Don Prince. Una don forget Don Prince. Wey today not post the picture that year. This I no get brain. Because I no want make they kill themselves. If you join runs, go and make money. As you dey make money, your guys na go dey enjoy. So na that enjoyment dey no big boys. Na dey carry big big female, big big babes. Dey where they dey enjoy. Who do, any of na enemy you see say you dey with big girl. You see your the kind wine wey una dey drink for table, no be small wine. I don be big boy. Why I dey respect? No be why you go person, I go carry gun, go kill person, say you be big boy. You be this, that. No be all those things we dey do those days. Our real way. Big boy dey enjoy. Our real way. If you see big boys, you know say na jealousy dey cause many things. You come see say people go dey envy you. Go ask where I for come. I no come for poor family. Because I just dey live like this. I no come for poor family. I don dey drive car since I was 13, 14 years. I don dey use car. Una go ask. I don dey drive car since 13, 14 years. I no be poor family. Forget say person come come Europe, come dey. I no come for poor family. You hear me so? The man say, if I see Don Prince, man, I find out for me for Paris. I fit go tell the brothers. You, which brothers? Which brothers you want meet? The Chris? Stainless, you dey mad? If you try that nonsense again, please, muna share this broadcast, I beg. Muna share this broadcast. May you know say from today, anything queen matter, may not dey talk am for a platform again. Many queens dey call me, they dey vex. They dey paro. Many queens dey call me, they paro. Stainless, you dey fall their hand. You dey fall their hand. You get crazy say e be. You dey fall their hand. No try that word again. May you enter house. Lawa ozuo. Stainless lawa. Even you tell it by live video. Wagwe vice president magwan. Oni no pass away ene. E go pa wa ya ya sun. Ya go pass away ene. Go a platform, more than 100,000 followers. Akpase, then we build, build, where ti build 100,000 followers, sir? Easy to build 100,000 followers. Easy. Easy to build 100,000 followers. We zaga zaga lele ya. Am Kenuje? They talk to our vice president. They talk to our vice president. On a mu eh? On a mu eh? Wa gwe vice president magwa no sunwu. Go see am. E dey plan the life dey go. Dey live better life. E get wife for house. Go see Frank Omozuo. E get wife for house. See people wey una dey support. Dem get how dem be. Yeah, zuo zuo lele social media. See, no give wey be say get wife, responsible wife, they live their life. Why you jealous here? If we move. See Baba Ajebo, our president, he get wife for house. Why give my eye my balance? In my balance, why beg him and Ikbia? Just that Don Prince, he get the way I take dey. He get the way I take dey. You all this word say they find one find say Iyore. Iyore wey dey Paris, is why Iyore never find me. Eh? Why you never find me? Person dey tell na truth. Una wan find na, I wan find na. Na only Don Prince una dey find. Una no dey find the rest people. Because I dey give una woto woto. All of una wan find Don Prince. Egia, egia. Eh? Nikpu ukine, nikpu ukine selesi na uki. Oligbo. Ne nikpu uki nwe. Uki. My people. He say stainless dey wash with us. Stainless, if you dey wash, sit down. From today, stainless, if you measure am say you be blue queen again, if you measure am, ogun ọba na ogbogbele, ogbele ka hu ne, but idi ọrẹ ni, aye ya, aye tu emi zasi yo. No, no, ah, ugboro kọge me meti fo, awo ne ya meti ko a. You say who run queen matter for Europe and who run queen matter for Naija, different dey sha. You see am? You hear wetin this girl dey talk so? Na Perry Punch dey talk so. Perry Punch Oguana. Why dey Perry Punch Yakoa? We no gaya. We no run in a webo. Na mo ari e street ve na ve Paris ma. Na make sure the street wey for do you ariki. About seven boys go do you ariki, you fall like say be blue queen. A blue queen ogbiju ah. Eh? You come mad. When you be like seven men. Yeah. Ah, scheiße. But yeah, we are gele go we sha. Sha lo ba me dig it story ni. Yeah, we still listen now. Awa go yo so ikia. We ni aye gun say we wa so ikia stainless. Isa lo boy. Stainless. Yeah, we wa so ikia. Ewe no mula we unisa, mula we unisa. No mula we unu, mula we unu. No gbelubile ru onisa, gbelubile ru onisa. No pie we nwe, pie we nwe. Ya we ya get stainless. Egi ya te mata ni me. Ya igbe pisa ne. Awe blue. Iri ya run. Webu. Person wey, people wey run am. Who come gbe stainless? Who come? Sarah na dey do you. Sarah, me dey talk, me be Don Prince. Go and ask me, quote me anywhere. Na Sarah dey do you. You craze? You fit come Nigeria, who don tell where you be blue queen? I say na Sarah dey do you, Sarah. Quote me. Tell all those men say, Don Prince say na Sarah. Na Sarah dey do you. The man. Na Sarah dey worry you. Sarah wey, Sarah wani, Saraka, Saraka. You cannot call yourself blue queen. Don't dey run blue queen like that. Wey video. You understand me so? And every leak, every knock, every leak. You never see blue queen be say the run matter go leak. You know they leak. Your why your own leak because why? They know say na fake. Anything fake they leak. You never see blue queen go come tell you say their matter leak. Leak asile. Me go seal am. You dey hear me so? They go seal am. E no dey leak. I want a leak. When they don bless am, when spirit bless am, anything wey spirit bless, e no dey leak. You know the force wey dey follow the spirit wey dey bless queen to become a queen. It's not their job. You dey craze. They don put pepper for your eye. They put pepper for your eye. Say you be blue queen. Every time we dey talk, wa age, we again as work, be shy man, you don't fool, wa age. But now, stainless, I want you to fool you every day. Now I want you to fool you every day. Go mark am, eh? I want you to fool you. Stainless, I say I want you to fool you now. I mean they talk out. Yeah, why I fool you with that way? Because I know everything. I dey tell you, you no get sense. Today night, I just dey, you are family, you make it now, eh? In case you are at Egbo, Uzuo, you no know what you dey do. Now lay your palo there for the runner. Real queens, their matter no dey leak. Go ask, because why? The spirit bless them. You understand me so? Yeah, good evening. I greet you. I remain Big Daddy. For real. Because why? The spirit bless them. See yo. Ina ya gboe, ya na Paris ya na muwe. Nobody wey no know for Paris say they knack you woto woto. They knack you anyhow. Ya wa avien, we no dame say we ekperon pa no ro avien. Oye wikbo wikbo. If you know say I dey lie, stay less. Go stream, go river this summer. Wear G string. If this thing no, me go carry my big bola for lat. Make dem see am. If you know say I dey lie, stay less. If you know say I dey lie, carry this. If you no put the toto, make dem see am. I no wan see your toto. Your toto dey smell. I no wan see am. Just wear G string, go river. You start open and dey do live video. Make dem see the kind eron wey dey your wey no require well. Oye gbiwo gbiwo. Eron no require well. Oye gbiwo gbiwo. Etoye biaza biaza. Ugbetu e. Etoye biaza biaza. Eh? Eya biaza biaza no ya gbetu e se don tey. You don smoke igbo, smoke igbo, you forget to barb, shave your kpekus, baby. Eh? Igbo don forget your brain. You never even dey think about to shave your kpekus again. Omomu you wa, oni aladan wo wa igbo bi palo, ola wo wa igbo e ya. I no craze. Boss omo here me me. Uri igbo mo e ya ria. Mo e ya ria. Hey ladia, I be blue queen. I be blue queen. You know what it, you know the meaning of blue queen? You know the meaning of blue queen? Ununi opaika gbe unu onu ni a. Opaika gbe unu onu ni a. Awo we I be wetin? You be blue queen. No try am again. No let me paro. No let me paro. If you try am, Usalua. From today, hey, hey, if you talk again, say you be blue queen, you go see wetin you dey find. I greet the house. Now this small message I say I can't give her for now. I will catch una again. God bless all my fans. We move.